Hello, aꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ August ha pa 9 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 9, 21 taw lo cawˬ taˍ ve, Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meh htaꞈ awˬ hpfuhˇ taˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meh lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh pa k'ai k'o, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ peˬ k'ai pa k'ai ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ Aˍbraˍhanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tehꞈ meh piˇ-a htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa k'ai ve, Siˉmonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Peˍtruˆ meh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ pa k'ai ve, Sawˉluꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Pawˇluꞈ k'awꞈ meh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ pa k'ai ve, chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ meh lehˬ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te yonˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ meh htaꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 maˬ, ka naˉ ehˉ 27 leh 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ aˬ htoꞈ ma meh ve le? Ngaˬ Yaˍkoˆ meh ve. Yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ htaꞈ Yaˍkoˆ tehꞈ maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ behˇ daꞈ leh g'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ chi hk'e ceh ceh awˬ hpfuhˇ taiˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ lehˬ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ taˍ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, nyi ma Laˇ huˍ yaˇ tiˉ k'o, tawˇ g'a tuˬ ceh awˬ meh meh ve law le. Hpuiˇ nyi a pa k'o ca hpuiˇ, vaꞈ nyi a pa k'o naˇ vaꞈ le, mvuhˇ shawˉ pa k'o ca shawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ pa k'o naˇ hpeuꞈ le, shehˍ k'aw hkui pa k'o naˇ hkui le, naˇ k'aw, chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh kaꞈ meh, awˬ meh meh ve, awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh kaꞈ awˬ meh meh ve, Laˇ huˍ yaˇ maˇ-oˬ ve hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ chaw teˇ hpaˍ, hk'aw liꞈ shiˍ htaˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shu mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ meh meh ve, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ meh meh ve, a shu yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ meh ve, awˬ meh leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ tiˉ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o chi hk'e maˇ shawˍ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ meh leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ a hk'e le maˇ g'a k'oˆ guiˇ, maˇ g'a yaw guiˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, a nyi shawˉ k'o hk'e mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa hk'a shuˍ k'oˆ leh bon lawˬ htaˇ, Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ yawˆ yan tuˬ awˬ pon yoˬ. Nawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh cawˬ maˇ jaˇ le. Hk'a peuˬ peuˬ ngaˬ hui ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Elohim, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ k'oˆ k'o, Elohim tehꞈ yehˇ ve ceˇ. Adonai k'oˆ ve cawˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaˍ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Yaˍhoˉvaˍ leh Jeˍhoˉvaˍ, Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, ca k'oˆ maˇ g'a naˉ, G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve ca k'oˆ teˇ maˬ tiˉ ca k'oˆ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'o, Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo suhˍ hiˉ pawˆ hk'a gaˬ Yaˍhoˉvaˍ G'uiˬsha ve awˬ meh chi htaꞈ yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Yaˍhoˉvaˍ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ k'awꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ hui Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ Yaˍhoˉvaˍ Yeˍriˆ le, Jeˍhoˉvaˍ Yeˍriˆ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, chaw yaˇ loˍ kuiˬ htaꞈ ga laˇ ve, chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma loˍ k'o chi ve piˇ laˇ ve G'uiˬsha k'o, Yaˍhoˉvaˍ Yeˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. K'o, Yaˍhoˉvaˍ Raˍhpaˆ k'oˆ ve le, Yaˍhoˉvaˍ Raˍhpaˆ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui loˍ ve htaꞈ piˇ laˇ teˇ mehˆ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ gu na-e laˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha kanˇ paˆ chi hk'e cawˬ ve. Yaˍhoˉvaˍ Niˉsiˍ tehꞈ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, shu htaꞈ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ ve, maˇ heˆ k'o liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha chi, Yeˍhoˉvaꞈ Niˉsiˍ tehꞈ chi hk'e te kuˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha. K'o Yeˍhoˉvaꞈ Shaˍlonˍ le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve, mvuhˇmiˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ g'a tuˬ pon, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh te laˇ sheˍ, mvuhˇmiˬ gawˬ la tuˬ te laˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon chi hk'e te lawˬ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve, Yeˍhoˉvaꞈ Raˍaˆ tehꞈ k'oˆ ve k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ ve, ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve, ngaˬ htaꞈ hawˉ chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ nyi chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Yeˍhoˉvaꞈ Shaˍmaˇ tehꞈ kaꞈ yehˇ ve teˇ hpaˍ yehˇ ve le. Yeˍhoˉvaꞈ Shaˍmaˇ tehꞈ kaꞈ yehˇ ve, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ vuiˇ kuiˬ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha. Chi pa taw Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha ca caˉ daꞈ leh k'oˆ a ve awˬ meh hk'a biˇ cawˬ sheˍ le. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ k'oˆ maˇ peuˬ leh hk'a peu-eˬ peu-eˬ kaꞈ maˇ shiˍ peuˬ g'a ve pa taw, hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ meh chi teˇ hpaˍ laiˉ meh cawˬ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ Theos, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ Theos k'oˆ ve chi G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Kurios tehꞈ k'awꞈ yehˇ laˇ k'o chi ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve yehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve awˬ meh chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui yawˆ yan g'a ve yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve laˇ, ga la puiˉ shehˍ hpaˇ laˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve laˇ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ ve laˇ, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ ve laˇ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha laˇ, mehˆ k'o ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve G'uiˬsha laˇ. K'o ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan g'a ve yoˬ, maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ meh oˇ ve lehˬ yawˇ hpehꞈ ve, yawˇ te g'a ve htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ ve hk'e, yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ la le k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha lehˬ chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ gu na laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ caˍ laˇ taw laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ yonˍ htaˇ hehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui kuˬ g'a tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ taw yaꞈ nyi awˬ co-e k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ haiˬ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi G'uiˬsha leh maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ le. Chaw teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yawˇ oˉ k'oˍ nuˇ peuˬ nuˇ peuˬ leh zuhꞈ leh le oˉ k'oˍ teˇ g'uiˬ chaw tsuhˇ peuˬ leh peu-eˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'awehˬ lawˬ-ehˍ k'ai k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ oˉ k'oˍ nuˇ paˍ k'oˆ ce, htaꞈ ma k'oˆ ve naˉ nawˬ meh, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ ve, oˉ k'oˍ nuˇ baˬ leh k'awehˬ lawˬ-ehˍ k'ai leh k'o, G'uiˬsha nuˇ laˇ ve maˇ heˆ neˬ ngaˬ nuˇ laˇ ve, a to ngaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve nawˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve leh ngaˬ k'oˆ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha cawˬ ve a nawˬ yonˍ ve laˇ. Oˇ G'uiˬsha cawˬ ve lehˬ yonˍ tehꞈ ve neˬ. K'o G'uiˬsha cawˬ k'o yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, a naˍ naˍ beuˬ hk'aw g'a hkanˍ chehˇ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ chaw teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve g'a hkanˍ chehˇ ve, yaˇ ehˉ maˇ uiˍ sheˍ kaꞈ awˬ paw e suh piˇ ve, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ suh ve, k'o hpehꞈ la chehˇ ve chi teˇ hpaˍ nyi k'o G'uiˬsha chi yawˇ maˇ ha k'aˉ piˇ leh yoˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ leh yoˬ, G'uiˬsha maˇ ponˬ piˇ leh yoˬ, G'uiˬsha maˇ sheh k'ai piˇ leh awˬ bon maˇ naꞈ piˇ pa taw haˍ g'awˇ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha maˇ cawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi k'o G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ oˉ k'oˍ nuˇ paˍ chi a, chi hpaˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chi hpaˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ maˍ laˇ G'uiˬsha cawˬ ve shaˉ hkiˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve oˉ k'oˍ nuˇ shehˍ vuiˇ suhˍ chaw lawˬ chaw g'uˇ paˍ teˇ g'aˇ chaw ve k'aˇ k'aꞈ keu peu te leh oˉ k'oˍ mvuh g'a buiˇ keu tsuhꞈ suh suh te leh k'uˉ tsuhꞈ te leh ca lawˬ laˇ ve, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve yawˇ hk'e te leh, a lo ngaˬ oˉ k'oˍ nuˇ caˇ paˍ yoˬ le, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ cawˬ ve yoˬ k'o, maˇ cawˬ k'oˆ ve, htaꞈ ma te maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Oˇ nyi oˇ nyi oˇ yehˬ miˉ hpeꞈ laˬ ve teˇ g'aˇ nyi oˉ k'oˍ mvuh buiˇ keu chaꞈ chiˇ-ehˍ maˇ maˇ nyi sha k'o, oˉ k'oˍ nuˇ paˍ maˇ cawˬ leh yoˬ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ngaˬ geh oˉ k'oˍ maˇ ca nuˇ la ve pa taw yawˇ buiˇ keu-ehˍ k'ai ve yoˬ tehꞈ oˉ k'oˍ nuˇ paˍ chi awˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ nuˇ g'a hkanˍ ve chaw chi a htoꞈ ma k'oˆ piˇ, Eˬ, yoˬ yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Oˉ k'oˍ buiˇ e ve chaw g'uˇ paˍ chi nawˬ geh lo oˉ k'oˍ maˇ ca nuˆ la pa taw kehˬ pawehˇ lawˬ maˇ k'ai ve hk'e le. G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ ca, G'uiˬsha geh maˇ k'ai ve pa taw leh, G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw G'uiˬsha geh maˇ k'ai leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ le teˇ kaˬ le le chehˇ ve, hk'a peu-eˬ shiˍ ve, hk'a peu-eˬ te puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ va puiˉ tuˬ teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ ca ve chaw htaꞈ yawˇ maw piˇ ve yoˬ. Yawˇ geh lawˬ ve chaw htaꞈ yawˇ ga piˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ, ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ ve ceh teˇ maˇ heˆ, na kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve ceh teˇ maˇ heˆ, hk'a dehꞈ na g'a leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve ceh tiˉ leh ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ pa taw ngaˬ hui kaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ leh canˇ paˍ htaꞈ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e le na g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh na g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve yaˇ hk'a shuˍ ehˍ ngaˬ hui shawˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh liꞈ henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi htaˇ saˍ laꞈ ma liꞈ na laˇ ve yoˬ. Ngaˬ liꞈ maˇ g'aw k'ai ve pa taw liꞈ na laˇ ve yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ maˇ g'a tuˬ huˉ a piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ ma chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. Po htoˇ nawˬ saˍ laꞈ lonˉ yaˇ te leh liꞈ chi hk'e ceh kaꞈ maˇ g'a ve, saˍ laꞈ lonˉ yaˇ te leh liꞈ kaꞈ maˇ g'aw ve, saˍ laꞈ lonˉ yaˇ te leh liꞈ kaꞈ maˇ coˇ caˇ ve nawˬ, nawˬ pa ve awˬ meh htaꞈ nawˬ maˇ yawˆ maˇ yan te chehˇ ve yoˬ ehˍ. Hk'e k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ le. Yoˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi taˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ maˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui maˇ yawˆ maˇ yan te chehˇ ve hk'e le yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ nyi leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5:14, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ ve, G'uiˬsha hteˇ cawˇ ve hk'e hteˇ cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh haꞈ pehnˇ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve tehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ Awˬ pa tehꞈ ngaˬ hui kuˬ ve k'o, Awˬ pa ve yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ pa ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haˉ hkui mvuhˇ shoˆ shehˍ ve hk'e le maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw mawˬ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ teˇ kaˬ le le bvuhꞈ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ shu taˍ uiˍ yawˆ yan leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a chiˇ aꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan kuiˬ gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a ve maˇ k'oˆ, g'a laˇ k'o aˬ htoꞈ ma te le. Heh, a pa-oˬ, heh neꞈ-e-oˬ, nawˬ geh teh-aꞈ, nawˬ geh haꞈ shaˉ-aꞈ, ngaˬ geh teh k'o yehˇ peuˬ la, ngaˬ geh teh k'o mehˉ-e la. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e k'o maˇ mehˉ-e taˍ, maˇ yawˇ-e taˍ, maˇ yehˇ taˍ, hk'aˬ htaˆ teh piˇ k'o chi htaˆ cawˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi-awˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi pa taw yonˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hk'a peu-eˬ kaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui yawˆ yan ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ loˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha hpehꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ k'ehˬ jaˇ naˇ jaˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htawˇ, G'uiˬsha ve htaꞈ shu yawˆ yan g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ k'o, yawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ beˇ maˍ laˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ k'oˆ ve bon hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve tiˉ maˇ heˆ, chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ na g'a tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ, ca k'oˆ ca yaw ca k'awꞈ leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ leh, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo nawˬ chehˇ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo beh taˍ leh kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ leh ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'a awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kanˬ laˇ caꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai peuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ geh lo k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va chehˇ htaˇ, yawˇ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ henˇ ve hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, awˬ g'euˆ cawˬ ve teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh nawˬ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ a shaꞈ chi htaˇ yuˬ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ yehˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le, nawˬ hpu ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve a pehˍ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ po tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ po tiꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ a shaꞈ nawˬ po ceh tiˉ, nawˬ haꞈ pehnˇ ngaˬ hk'oˆ cawˬ piˇ. Ngaˬ hkui sheh chi htaˇ yuˬ sheˍ. Nawˬ po ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a piˇ, ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh Jawˇmawˇ nawˬ po tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ nawˬ po tiꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ awˬ hkawˇ chi htaˇ yuˬ sheˍ. Nawˬ htaꞈ tiꞈ chiˇ mvuh peuˬ tuˬ, ngaˬ tawˇ yaw ve teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ po ceh tiˉ ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ ve haꞈ pehnˇ ve Jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ a piˇ, ngaˬ chi a piˇ tuˬ, ngaˬ hk'a cawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ leh Jawˇmawˇ nawˬ po tiꞈ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ leh ngaˬ awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ Jawˇ